Karbi Daily News Channel Office Volongko Manjialong Kang Pupon. Pinijang miponi phai Cape Arni analopor phai krehini apor pen Langpher constituency ke parlo Volongko Manjia hithi arlo United Karbi Club athengno along nelitung Karbi Daily News a channel office mate Karbi Daily News a channel asahem kimi pontanglo. Nilitung Karbi Daily News Channel CEO Sampri Bepen cari pon amayalong aluhi pachini pon lake mayalam the nilitung editor Akas rong pia hin pensi pajir mi pon mailong ali sarpo aman pen Robi Singh rong hang Guwahati High Court Advocate chetong don lapen mailong aluhi aman pen kasetong don lake Lucas Phangcho UPDS Welfare Committee Anparta LGT Production CEO lapen Baburam Singnar Bid Officer Boklia Bid Account Prokas Terang KSYC President Tinku Ingti KFA President Sanju Togdi LRNA President Jirsong Terang Karbi Hills Live News Channel Editor Mukrang Big Ed Harmony Bay Atum Pen Cenglok Pinang An Man Pengkido Atum Tang Citong Tonti Niletum Karbi Daily News a channel Asai Hem Kimi Kang Pupon Lake Alwi Sarpo Robi Singh Ronghang Guwahati High Court Advocate Ardeng Pens Nang Pupon Lo Bangso Apit Karbi Daily News Channel Asai Hem Kimi Pu Ahim Tame Alwi Sarpo Robi Singh Ronghang Lapen Niletum CEO Sampri Bay Atum Ardeng Pensi Inthan Pon Bangso Amaya Long Non Akimi Karbi Daily News Channel along correspondence Bang Cap Atum Aphan appointment letter logo hehuta ipajir pon Mailong aluhi atum pen koson si pherang ke tum ke claim ke dam nangji aron alam the hehu kladak pen han pajir mi pon lapen Mailong nilitum Karbi Daily News a channel along kaduk kawe pen bang thong cap reporter dolo posi nilitum a CEO pen han pajini pon Nilitum Karbi Daily News Channel a CEO Sampri Bepen Mailong ke han pon ke dam tang surini ra ingkoi aningkan pai pai ni phai ingkoi rahini anesi KDNC mate Karbi Daily News Channel ingku pon lopotang pachini pon non kirangji pai pai ni phai ingkoi rahini arni nang lelte Karbi Daily News Channel ningkan hini arta nang pleng pokosi pachini pon lapen kedam tang Karbi Daily News Channel atum corona awol kisu kedokok ajoini pensi masap so katikuk dokok lo lasit uthot nilitum Karbi Daily News Channel an sose ke claim kedam ke messenger apanta claim dam pon pamepo lapen kaike da ahok pet lapen kladak abirtasi baklang pon verji apansi bor ipon pokta maila pachini pon bangso asai hem kangpu along kijutsi Jameson teron pensi kacetong don alhi kido anaphan nilitum Karbi Daily News Channel office opening ceremony along apor nang kachipidun pen mayardi nang kipidun lapen bidisore nang kipidun apot kachoru pi pajir pon pen mai pajir pon